E wha karapīpīti ngā wikitōria a te kapa Steel ki ngā Mystics. Ko te hiahia a ngā Mystics kia koke ki tēnei tukinga me te mōhio e taea ana e rātou te wikitōria, whai muri mai i tā rātou wikitōria ki ngā Northern Stars i tērā wiki. Me kaha ake tana kapa i te rauna tuatoru o te whakataetae ANZ. Expecting to see more consistency with execution. It's been awesome having a week of training this week and actually being able to practice the things we want to put into the game. Ko tētahi o ngā kaitākaro ka āwhina i tana kapa kia eke panuku, ko Phoenix Karaka. But the great thing about her is she's really versatile. She can actually play all three back positions, so that adds another dimension to our team of surprise. He nui ngā kaitākaro ka tū hei toki mā Steele ki a Mystics. He āhuatanga i kite i tō rāua tākaro tuatahi i te rauna tuatahi o te tau, hinga ai a Mystics e ngā Steel, 55 ki te 47. And looking back at the Stars game, we had plenty of shots on goal, but we weren't converting them. So for us, we've been really working on um, treasuring that ball. Hinga i te kapa Stars e ngā Mystics 60 ki te 54, engari kei taumata kē a Steele. Treasuring our position and scoring the ball that we get. We get a lot of turnover ball. We're the leading team in the competition for intercepts, deflections and turnovers. I te Rāhina tākaro ai ngā Mystics ki ngā Steel. Tāmati Tiananga, Te Kāea.